Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ piˇ laˇ ve nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a, hk'a yonˍ g'a, hk'a haꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma naˍ paw hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ dawˇ nyi laˬ taˍ peuˬ le. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn ngaˬ hui dawˇ nyi ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo uiˍ la mvuh la tuˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˍ haꞈ yuˬ a leh taˍ yonˍ a leh, yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ mawˇ la leh, miˬ k'oˍ hk'aw kaꞈ loꞈ e la yoˬ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ e la ve awˬ paˇ neˇ oˬ ve yoˬ. Chi hk'e le hpehꞈ awˬ kaꞈ, shu teˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ piˇ jaw, teˇ pawˆ kaꞈ liꞈ hpu maˇ g'aw nyi jaw, teˇ pawˆ kaꞈ bon maˇ lawˬ nyi jaw, teˇ pawˆ kaꞈ teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ piˇ a nyi jaw. Awˬ ceuˬ chi hk'e le hpehꞈ chehˇ shiˍ ceh law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yaˇ yehˇ ehˉ hk'e le Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve. Chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh law, G'uiˬsha maˇ ha lehˬ law. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uiˍ la ve hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ uiˍ la tcuh gaˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi la peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la g'a tuˬ, uiˍ la-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ chi hk'aˬ hk'e g'a te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui dawˇ nyi ve chaw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to aꞈ g'a na g'a ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh teꞈ chiˉ te maˇ puiˉ, ngaˬ hui awˬ hk'aw teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ te hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ G'uiˬsha k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'aˇ va tuˬ loˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ G'uiˬsha k'oˆ ve chi ngaˬ hui yonˍ tuˬ loˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ G'uiˬsha k'oˆ ve chi ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve. Chi hk'e te haꞈ yuˬ peuˬ laˇ hk'awꞈ nawˉ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui chi hk'e te na g'a leh chi hk'e te shiˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te haꞈ yuˬ laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ cawˬ la ve. Chi hk'e cawˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ chi hk'aˬ hk'e g'a te ve le, ngaˬ hui awˬ to a shiˍ ve ceh tiˉ maˇ lawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi hpaˇ a shu le, Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma te puiˉ ve le, G'uiˬsha k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma te laˇ ve le, G'uiˬsha k'oˆ ve chi a shu le k'oˆ ve chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve, shiˍ ve ceh kaꞈ maˇ lawˬ sheˍ, meuˆ daꞈ tuˬ loˍ ve k'o, meuˆ daꞈ tuˬ loˍ ve, shiˍ ve ceh kaꞈ maˇ lawˬ. Shiˍ ve k'oˆ ve chi shiˍ le, nawˬ aꞈ ngaˬ shaˍ, ngaˬ nawˬ aꞈ shaˍ, oˇ ve hpaˇ shiˍ leh a shaˍ, oˇ ve hpaˇ k'aw leh oˇ chehˇ ve k'oˆ ma k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ aꞈ yawˇ, nawˬ yawˇ aꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ meuˆ daꞈ la k'o, oˇ hk'e ceh ceh maˇ shiˍ k'oˆ ma k'oˆ ve le chi, meuˆ daꞈ ve teˇ hk'e. Hk'e law k'o, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la g'a tuˬ chi, ngaˬ hui awˬ to aꞈ na g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ leh meuˆ daꞈ tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ daꞈ leh meuˆ daꞈ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la g'a tuˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a g'aw ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ g'a te ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw k'oˆ laˬ ve hk'e le, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ uiˍ la tcuh gaˇ law k'o hk'aˬ hk'e te ve le. A haꞈ suhˍ leh vitamin teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ daꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ caˍ ve le. Uiˍ la piˇ te ve, awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ te ve, cuˇ yiˍ cheuˬ la piˇ te ve, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la leh awˬ g'aˇ cawˬ la ve chaw, cheuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ chi, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ g'aˇ hteꞈ g'a te ve yoˬ k'oˆ gaˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ g'aˇ hteꞈ g'a te ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ la k'o, laiˉ g'aˇ nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui chaw kaˬ lo hpoˆ meuˇ a ve awˬ hk'aw naˉ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ laꞈ nawˉ taˇ juˆ jaw. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chaw kaˬ lo hpoˆ meuˇ a ve hk'aw nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ ve chi, a lo shaˍ laꞈ-oˬ, liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ g'aw paˍ k'o shu g'aˇ hteꞈ deˇ hk'e jaˇ k'oˆ ma, liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ g'aw paˍ k'o shu g'aˇ hteꞈ kaˇ hk'e jaˇ k'oˆ ma, hk'e k'o hk'aˬ hk'e te liꞈ hpu g'aw uiˍ la g'a tuˬ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve k'oˆ ma. Awˬ kaˍ awˬ tehˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu g'aw caˍ ve chaw chi shu kaꞈ te puiˉ jaˇ mehˍ le. Nyi ma kaꞈ puiˉ maˇ zuhˬ mehˍ le. Puiˉ aˬ htoꞈ ma teˇ ca te kaꞈ puiˉ nyi ma maˇ sha ve, aˬ ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ ve le. Hk'e law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'aw k'o ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'aw k'o hk'e leh, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ beuꞈ puiˉ ve chi uiˍ la maˇ g'uˇ yawˇ ce ve a shuˍ k'oˆ ma. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e hpehꞈ ve le heˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui teˇ maˬ shiˍ cawˇ ve chaw, nawˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'aw leh G'uiˬsha awˬ hk'aw nawˬ awˬ yanˇ g'aˇ hteꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ yuˬ law k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi kaꞈ nawˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ kaˇ ve k'o, nawˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te luˬ ve mehˍ. Nawˬ maˇ shaˍ tiꞈ hkawˇ nawˇ e law k'o, nawˬ maˇ shaˍ tiꞈ taˇ e law k'o hk'e leh, teˇ hkui tiˉ liꞈ hpu g'aw haˉ kaꞈ teˇ hkui tiˉ mawꞈ k'aw hk'aw ci cuˇ ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ yaw tawˆ la g'a ve mehˍ. le. Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi neˇ ve kanˇ paˆ hawˇ ngaˬ hui chehˇ sheˍ pa taw, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hawˇ ngaˬ hui chehˇ sheˍ ve pa taw leh, teˇ lawn k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw ve awˬ hk'aw, Liꞈ hpu g'aw ve Liꞈ hpu a g'aˇ hteꞈ a yeˇ te law k'o co hpawˇ a hpawˇ ngaˬ hui uiˍ la g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a shaˍ tiꞈ tuˬ loˍ ve chi ngaˬ hui ve canˇ paˍ ngaˬ hui htaꞈ kanˇ chehˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui faˍ leh yaw tcuh laˇ ve, k'oˆ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve สถานการณ์ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw shaˍ tiꞈ te g'a tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw paˍ le. Liꞈ hpu g'aw chehˇ ve chaw shaˍ tiꞈ te tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ ve. Maˇ shaˍ tiꞈ leh hpehˇ pui a ve law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le awˬ leh meuˇ g'aˇ yehˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ hk'e leh Liꞈ hpu g'aw paˍ tiˉ chaw htaꞈ deˇ hk'e jaˇ ve k'oˆ ve le. Oˇ hk'e laˬ ve naˉ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ chi maˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a g'aˇ hteꞈ a yeˇ te leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chehˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ to chi peˬ ve pa ve g'aˇ hteꞈ g'a la tuˬ leh ngaˬ hui awˬ to chi G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve yoˬ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, chi ve yoˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ taˍ hpehꞈ leh venˇbaˆ taˍ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ haˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ shu haꞈ shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ puiˉ ve awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e ca k'oˆ kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o kaꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve mehˍ. Dawˇ haˍ jaˇ le teˇ pawˆ laꞈ ngehˬ htawˇ leh bon yaˇ kaꞈ maˇ te cawˇ leh awˬ lawn k'o chi hk'e kaꞈ maˇ te puiˉ law hk'e maˇ heˆ awˬ le. Co caˆ k'o Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ mawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e mawˬ ve le k'oˆ law k'o hk'e le, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, a lo ceh k'awꞈ shaˍ maˇ miˬ te ve pa taw leh htawˇ shaˍ maˇ miˬ chi g'a daꞈ jaˇ law mehˍ k'oˆ laˇ k'o po htawˇ, hk'aˬ hk'e ceh kawˆ tuˬ cawˬ kaꞈ shaˍ maˇ miˬ hpoˆ te ve le. A lo chi hk'e กาแฟ miˬ te k'o, กาแฟ shaˉ hawˇ k'o awˬ hpfuhˇ chi hk'e g'a law mehˍ k'oˆ law k'o po htawˇ กาแฟ miˬ hpoˆ ca ve k'o, hpu maˇ cawˬ kaꞈ shu geh chiˇ a leh le กาแฟ miˬ ca ve awˬ lawn k'o hpu g'a gaˇ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hpu g'a gaˇ ve pa taw chi hk'e te cawˇ caˇ ve nyi ma cawˬ ve k'o, chi hk'e law k'o co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la g'a tuˬ chi chi hk'e le te cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Chi hk'e le ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. A lo ngaˬ shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ puiˉ hk'e k'o shu shaˉ hkiˆ hkanˍ ve meh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nyi-ehˍ, a lo hk'e k'o shu shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ lawn shaˍ maˇ na te ve laˇ maˇ heˆ kaꞈ, cuˇ yiˍ piˇ ve awˬ yanˇ cawˬ laˇ k'o, awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh teˇ pawˆ pawˆ chiˇ caˬ na nyi-ehˍ, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve naˍ, chi ve ca nyi chi ve ca na leh ngaˬ hui maˇ awˬ to kaꞈ hpehꞈ la g'a tuˬ, shu shaˍ maˇ miˬ te leh g'a caˇ ve, ngaˬ hui maˇ kaꞈ cawˇ caˇ leh te ve hk'e le, ngaˬ hui maˇ kaꞈ shu shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hk'e le hkanˍ puiˉ la tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ leh te tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ a. Maˇ cawˇ caˇ leh hk'e ceh tiˉ hpehꞈ la k'o, G'uiˬsha chi awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ hkawˇ duˬ taˇ te laˇ leh awˬ paˍ awˬ kaꞈ nawˬ a baˬ keu laˇ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ tuˬ ve ca te laˇ maˇ g'a mehˍ le. Nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ to maˇ te law k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui maˇ awˬ to kaꞈ maˇ cawˇ caˇ law k'o k'oˆ gaˇ ve naˉ. Awˬ lawn k'o hk'e leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ mehˆ cuˉ paˍ kuˬ ve le. Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ caˇ haꞈ k'aˉ law k'o, Yeˍsuˆ yawˇ k'awꞈ kuˬ laˇ yawˇ pawˆ gaˬ la tcuh mehˍ, nawˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ le k'awꞈ na sheˍ ve k'oˆ ve mehˆ cuˉ paˍ le. Hk'e k'o law k'o k'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ gaˇ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ tcuh, shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ tcuh teˇ k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ kaꞈ maˇ cawˇ caˇ leh maˇ hkanˍ jawˬ maˇ te jawˬ law k'o hpehꞈ k'ai maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a le. Chi pa taw leh co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi hk'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi caˇ leh teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve chi Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi leh Htaiˇ ve hk'aw nyi nyi law k'o hk'e leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ leh le, maˇ mvuhˇmiˬ maˇ chehˇ leh maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ law k'o kaꞈ, maˇ ve Liꞈ hpu leh Htaiˇ ve Liꞈ hpu chi peu daꞈ kuiˬ hk'e ceh ceh maˇ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu chi ngaˬ maˇ liꞈ maˇ shiˍ mehˍ laˇ. Shu maˇ liꞈ shiˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ geh meuˇ leh naˆ uˉ te daꞈ kuiˬ hk'aw k'oˆ daꞈ leh shiˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ ve leh Htaiˇ ve tehˆ a laˇ k'o hk'e leh awˬ peu daꞈ kuiˬ cawˬ law. Peu daꞈ kuiˬ cawˬ k'o chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yaꞈ shi htaˇ g'aw laˇ ve hk'aw ngaˬ hui g'aw chehˇ ve hk'aw nyi nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ehˉ 11, 12, Htaiˇ ve hk'aw 11, 12 te yaꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ ve chi 12, 11 te yaꞈ la law k'o, le, 12, 11 te yaꞈ la law. K'oˆ gaˇ ve, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ ve awˬ hk'aw k'o laꞈ shawˍ chi ve teˇ hpaˍ lehˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ tcuh yaˇ, teˇ hpaˍ pawˇ lawˇ hpehꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw paˍ, teˇ hpaˍ saˍ laꞈ, teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ, teˇ hpaˍ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ ve le. 12 aꞈ Htaiˇ chi hk'e ca k'oˆ la ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ ve hk'aw, Laˇ huˍ ve hk'aw k'o 12 Htaiˇ chi hk'e ca k'oˆ la law, Htaiˇ ve k'o 11 Htaiˇ chi hk'e k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la g'a tuˬ le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ to shiˍ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui shiˍ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yiˇ te ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la g'a tuˬ awˬ pon chi, G'uiˬsha chi yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha chi yawˇ ve yawˬ, G'uiˬsha chi yawˇ ve chaw htaꞈ laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ chi ve teˇ hpaˍ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, laꞈ shawˍ tcuh yaˇ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi, awˬ leh meuˇ Pawˇluꞈ htaꞈ leh ve k'oˆ ve le, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve chi, aˬ ma te chi hk'e k'oˆ ve le k'o, tcuh yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh chehˇ jaw ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ kaˇ jaw ve chaw ceh tiˉ tcuh yaˇ hpehꞈ ve. Maˇ heˆ law k'o hk'e leh, tcuh yaˇ te maˇ g'a le. Hk'e k'o Liꞈ hpu hk'aw Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi, awˬ hk'e awˬ leh meuˇ yawˇ hk'e leh tcuh yaˇ i jaˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ oˇ ve hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ ca cawˬ puiˉ a le. Ca hpehꞈ la puiˉ ve naˉ. Yaˇ maˇ cawˬ tcuh gaˇ dawˇ leh awˬ caˆ tawˆ a kaꞈ teˇ g'aˇ ca k'awꞈ cawˬ la sheˍ ve. Yaˇ maˇ cawˬ dawˇ leh, awˬ leh meuˇ hpehꞈ ve dawˇ leh awˬ hk'e leh peuˬ ve dawˇ leh awˬ hk'e leh caˬ leh meh ve le. Teˇ pawˆ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve k'o, chi pa taw leh laˇ awˬ hkawˇ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui awˬ chawˇ yaˇ paˍ g'aˇ ca k'oˆ gaˇ puiˉ a le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve chi caˬ leh meh awˬ pa taw, nu paˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la leh caˬ leuˉ g'a k'awꞈ meh k'oˆ hk'e le, awˬ leuˉ k'awꞈ tawˆ la ve le, oˇ hk'e le ca cawˬ la puiˉ ve. Hk'e law k'o hk'e Pawˇluꞈ g'a hk'aˬ hk'e k'oˆ leh Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ ceh cawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ leuˆ leh, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'e leh awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ caˬ leuˉ la ve le. Tcuh yaˇ leuˉ hk'e le, Pawˇluꞈ chi awˬ leh oˇ hk'e le ve k'o, chi pa taw tcuh yaˇ k'oˆ ve chi chi hk'e le ve laꞈ shawˍ a k'oˆ chehˇ ve. Peuˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hto maˍ paˍ prophet k'oˆ ve, prophet leh tcuh yaˇ chaw maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ geh k'ai ve, prophet k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve chaw yaˇ htaꞈ hto maˍ piˇ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ kaˇ leh chaw yaˇ htaꞈ hto maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ prophet k'oˆ ve, prophet ve kanˉ awˬ chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve laꞈ shawˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve laꞈ shawˍ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aw yaꞈ nyi G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma luˬ a leh G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve chi hk'e le hpehꞈ la g'a ve le. Ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ leh g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e gaˬ la laˇ law k'o, kaˇ laˇ k'o ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gu tuˬ pa tuˬ awˬ ceuˬ g'a ve chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve, prophet k'oˆ ve chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve leh teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ k'oˆ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve, chi pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ chi kaꞈ laꞈ shawˍ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ maˇ maˇ cawˬ la cawˇ ve. Yaꞈ sheh ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw ve paˍ Nawˉ fi mawˬ pa le, yaˇ miˇ lawˇ awˬ pa kaꞈ bon lawˬ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 150 g'aˇ cawˬ ve 200 g'aˇ taˆ la tuˬ k'oˆ ve, chi ve chi ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ g'a leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn hto maˍ piˇ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ tuˬ leh awˬ moˍ yaˇ maˇ maˇ hpehꞈ la tuˬ, awˬ moˍ yaˇ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ tiˉ mehˍ le, yawˬ ehˉ paw ve yoˬ. Yawˬ hawˉ paˍ yawˬ ehˉ paw teh mawˬ jaw leh maˇ cawˬ le. Chi pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ puiˉ tuˬ ve, G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ tuˬ ve, chi pa taw leh shu kaꞈ dawˇ hpfuhˆ gaˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve chi laꞈ shawˍ chi ve leh, awˬ nu paˉ k'awꞈ k'oˆ k'ai ve chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ ve laꞈ shawˍ k'oˆ gaˇ ve saˍ laꞈ, maˍ paˍ saˍ laꞈ le chi hk'e le k'oˆ gaˇ, maˍ paˍ saˍ laꞈ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ chi kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. I awˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve saˍ laꞈ kaꞈ leh, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ kaꞈ te g'a ve. Chi ve ngaˬ hui Htaiˇ liˇ mawˬ hk'aw laˇ maˇ heˆ kaꞈ, bon kanˉ te paˍ awˬ hk'aw maˇ na g'a ve pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ maˍ leh 20 g'aˇ teˇ 20 g'aˇ hpehꞈ la k'o, teˇ pawˆ teˇ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ te sheˍ ve le. Maˇ cawˇ mehˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ laꞈ shawˍ cawˬ law k'o tuˉ hpehꞈ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ chi ceuˇ caˬ saˍ laꞈ te maˇ g'a leh meuˇ k'o yawˬ ehˉ k'awꞈ mehˉ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ ve laꞈ shawˍ oˇ ve chi, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, hawˉ ve teˇ ceuˬ yawˇ k'awꞈ te maˇ g'a ve le. Tawˆ la tuˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ yawˇ te puiˉ ve pa taw leh, chi pa taw leh chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a na g'a ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ chi ve, chi awˬ ceuˬ chi awˬ Pawˇluꞈ choˬ kaˬ lo Eˇfeˇsuꞈ liꞈ hk'aw k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ awˬ pon laꞈ shawˍ k'oˆ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw g'a tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha geh a yiˉ te tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui chi htaꞈ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ chi ngaˬ hui g'a laˇ law k'o, Liꞈ hpu chi hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, เพื่อเตรียมธรรมิกชน le, ให้เป็นคนที่จะรับใช้ k'oˆ ve Htaiˇ hkawˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ gu piˇ te piˇ leh yawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te puiˉ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve mehˍ. Taˍ laˍ taˍ chi 24 ceuˬ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ ve chi. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la g'a tuˬ le. Taˍ laˍ taˍ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a cuˇ ve, taˍ laˍ taˍ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a yehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ ha hpu htaꞈ te leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ chi htaꞈ yehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ ve chi ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ yuˬ leh awˬ meh g'a tuˬ te k'oˆ mehˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ yuˬ leh yehˇ gaˇ kuiˬ ca yehˇ tawˆ ve k'oˆ mehˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw uiˍ la tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw uiˍ la tuˬ ve k'oˆ ve mehˍ le. เพื่อเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ให้จำเริญขึ้น k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la mvuh la tuˬ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ chi ve teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi ve teˇ tawn awˬ g'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yehˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve chi, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la g'a tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ to shiˍ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a yiˇ te ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ haꞈ yehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw ga daꞈ เสริมสร้าง k'oˆ ve mehˍ le. Htaiˇ hkawˇ hk'e na taꞈ, Laˇ hoꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'e k'ai naˉ maˇ shuˍ. เสริมสร้าง k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga piˇ te piˇ leh htehˍ piˇ leh hpehꞈ tawˆ la g'a htaˇ hk'a gaˬ, uiˍ la g'a htaˇ hk'a gaˬ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve, yehˬ teˇ yehˬ te ve ca dawˇ nyi. Yehˬ teˇ yehˬ te laˇ k'o hk'e, choˬ pawˆ pawˆ g'awˇ e te htaꞈ peuˬ laˇ k'o, tehˆ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Tehˆ paˍ teˇ g'aˇ chi teˇ hk'aˇ yehˬ hkuiˉ dawˬ ti cawˇ mehˍ, chi teˇ hk'aˇ te cawˇ mehˍ k'oˆ leh vawˇ lawˇ vawˇ lawˇ lehˬ te hpoˆ laˇ k'o, teˇ pawˆ cawˇ maˇ cawˇ k'o chi k'oˆ taˆ la leh duˇ lehˆ paˍ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve le. Oˇ ve tehˆ paˍ oˇ ve maˇ duˇ mehˍ yawˇ. Lehˬ ceˇ k'oˆ taˇ laˇ leh maˇ duˇ law k'o, caꞈ hk'eu ca laˇ leh miˬ k'oˍ k'ehˉ ve. Yawˇ miˬ k'oˍ k'ehˉ ve kanˉ peuˬ a law k'o, caꞈ hk'eu oˇ ve k'oꞈ e ve, miˬ k'oˍ duˇ paˍ oˇ ve yawˇ miˬ k'oˍ duˇ peuˬ a law k'o, yawˇ k'awꞈ oˇ hk'aw lo miˬ k'oˍ hk'aw k'awꞈ mui a leh maˇ chehˇ mehˍ yawˇ le. Chi pa taw leh, miˬ k'oˍ duˇ paˍ k'o miˬ k'oˍ hk'a dehꞈ duˇ a ve. Hk'e k'awꞈ te leh miˬ k'oˍ duˇ peuˬ a law teˇ pawˆ sho te paˍ k'o sho hk'a dehꞈ k'awꞈ te ve le. Awˉ k'awꞈ cawˬ hpehꞈ tsuhꞈ cawˬ k'o hpehꞈ tsuhꞈ, awˉ hteˇ cawˬ k'o awˉ hteˇ leh oˇ kaˬ lo k'awꞈ keu. Oˇ kaˬ lo k'awꞈ keu peuˬ leh sho k'awꞈ keu peuˬ laˇ ve pa piˉ laˇ miˬ g'awehˆ paˍ k'o piˉ laˇ miˬ k'awꞈ g'awehˆ ve le. Neˇ yehˬ kuiˉ daw te taˆ ve, liꞈ kiˉ shiˍ kawˍ paˍ k'o kawˍ ve, mvuhˇ hpeuꞈ tuˉ nehˉ paˍ k'o tuˉ nehˉ ve, chi hk'e te leh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ teˇ geh hk'e te ho te pawˇ te lawˬ leh meuˇ k'o yehˬ teˇ yehˬ daꞈ jeuˬ e tawˆ la le. Nyi sha jaˇ ve chehˇ gaˇ dawˬ la ve sheˉ lai ve awˬ laˬ k'oˆ kaꞈ hkaˆ tawˆ awˬ laˬ k'oˆ kaꞈ chi htaˇ na hk'aw oˇ ve chi a leh caˍ leh awˬ vuiˬ ve yehˬ teˇ yehˬ tawˆ la ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, heuˆ gaˇ lawˬ lawˬ e hpehꞈ gaˇ lawˬ lawˬ e chehˇ gaˇ lawˬ lawˬ e ve tawˆ la tuˬ pon chi a, miˬ k'oˍ duˇ paˍ, liꞈ kiˉ shiˍ kawˍ paˍ, yehˬ kuiˉ daw k'oˆ te paˍ hk'e leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ chi ve teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo เสริมสร้าง le te leh uiˍ la leh oˇ hk'e hpehꞈ la laˇ law k'o, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to nyi sha jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu kaꞈ laˬ gaˇ ve, a shu kaꞈ hpehꞈ gaˇ ve, a shu kaꞈ chehˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo tawˆ la g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu awˬ to a shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˬ ve taˍ laˍ taˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ aꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ piˇ laˇ taˍ ve nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yoˬ leh ga laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw nawˬ cehˬ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yoˬ leh ga laˇ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ venˇbaˆ g'a nuˇ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo chehˇ maˇ g'a. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ maˇ g'a. Nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'aw loˍ ve awˬ g'aˇ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ.